Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 7 mac, 2024. War News TV torfóttun añí Hécem Raháman. Hóbor o surhí. Mozbut larái Mongdu Suezat. Kosbazar Rohingya kemot faní ban. Hóboror kúlasa. Aziya órustu larái ókkol soillé Mongdu Suezar máze, híbar máze Mog bagir moot becá-becí óiye buli zana giyé. Hás gorí héçe larái goijjé dé héçe bútore Rohingya Solidarity Organization Arakan Army loiyóre mozbut larái soillé. Arakan Army Mongdu Suezar máze góliyóre Rohingya fara ókkolor máze hámela goittó sádde, endilla dhoilla bodhoilla zulúm goittó sádde, e thaim híbar máze Rohingya Solidarity Organization-e hóbor fai mozbut larái soillé. Mozbut larái soillé dé híbar máze Mog bagir moot becá-becí óiye buli Rohingya Solidarity Organization-or torfóttu zanaiyé. Aró gelle haliya yó zasé Bormar military-ye jet plane loi becá-becí Mog bagir uore hámela goijjé. Hámela goijjé dé híbar máze yó zasé Mog bagi becá-becí moot óiye. Mog bagiye military loi ar Rohingya Solidarity Organization-or máze becá-becí larái ókkol soillé dé híbar máze Mog bagiye fissá óñçat asé dé híyanolla buli am Rohingya koumor uore rag gorí hámela ókkol gorá cúru goijjé. Gelle haliya yó zasé endilla Mog bagiye mortar shell mari Rohingya nojuwan ezzonoré mari félaiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mog bagiye fissá óñçedde híyanolla buli, Mongdure furafuri kobza gorí nofaredde híyanolla buli am Rohingya koumor uore hámela gorédde buli zana giyé. Hás gorí gelle haliya Mongdu Suezar máze larái becá-becí boddoro larái soillé buli yían zana giyé. Gelle haliyar híbar máze zasé Mog bagi 70 uore mora zai, ziyata 40 zonor uore gereftar goijjé buli military sáidottú hoiyé. Aziya yó zasé becá-becí dóromoror larái ókkol aijjó foijjonto solat asé. Soledde híbar máze Rohingya Solidarity Organization-e becá-becí dóromoror juab diyé Mog bagiré. Juab diyé dé híbar máze Mog bagi sair zonoré ziyata gereftar goijjé buli sok dahá goba ekzone hoiyé. Mog bagiye Mongdure furafuri átot loi nofaredde híyanolla buli endilla dhoilla bodhoilla Suezat asé dé zaga ókkol, endilla battalion gáñthi ókkol máze hámela gorédde, hámela gorédde híinor máze Mog bagi nakamiyab ódde híyanolla buli am Rohingya koumor uore sai sai endilla boro boro átiyar ókkol mari, mortar shell ókkol mariyóre zasé am Rohingya koumor uore zulúm gorédde buli Rohingya ókkole zanaiyé. Yíanttún hoddin age yó zasé gura fuain cúain héndilla dudór bacca ókkol Mog bagiye guli mari, héndilla mortar shell mariyóre mari félaiyé dé híyan saf saf dahá giyé. Mog bagiye endilla Mongdure átot loi nofari fissá óñçat tákedde híyanolla buli Mog bagiye rag gorí hámela gorédde buli zana giyé. Larái soillé dé híbar máze becá-becí manúic besáhara óigiyoi, ze zikká fare híkka giyói buli zana giyé. Hailla yó zasé Mog bagiye am Rohingya koumor uore sún sún mozokká neli aizar goddé, farasari aizar goddé, Rohingya koumottún thiañ foicá gunári luwa, héndilla dhahañthi cúna cáñdi ókkol sáf kiliyar dhahañthi gorí félaiyé buli Rohingya ókkole hoiyé. Hailla híbar máze becá-becí larái ónor zoriya farar manúic bekkún sári ze zikká fare híkka sáhara loibolla giyói buli zana giyé. Bangladec aibár foñtó bondó óigiyoi, yíanttú hoddin age yó endilla 20-30 cúa femili Bangladec aitó saiyé dé héntun Teknaf bordaror BGB ye zasé wafes diyé. Rohingya ókkolóre Mog bagiye military loi larái nogorí héndilla am maincór uore loi larái gorédde híyan sáf sáf dahá zar. Mog bagiye honó hálotor máze Arkanor máze nain gorí nofaribó, Rohingya sára hókumot gorí nofaribó, Rohingya sára dec banai nofaribó, yían mozbut larái gorát táibo buli Rohingya Solidarity hoiyé. Aró suiye Mog bagir loi yíanttún 3-4 din mula mozbut larái gorár máze asé. Hámaka añárar Ruáingga koumottún ARSA diyóre ar endila zeddúr faro héddur Rohingya Solidarity Organizationor fúañti stand with or mazé táki bekkúne mili zuliyóre zasé Mog bagittún añárar Arkanoré keéngorí basaiyúm, Mongduré keéngorí añárar átor mazé aníyum, híyanor mazé kucíc gorón saá buli furá Ruáingga koumottún híyanor mazé hámaka ham gorón saá yían becá-becí zorurot óiye buli zana giyé. Gelle háliya ratiya órusul zordonor zoriya Ali Háli kemp 25or mazé becá-becí faní ban ókkol uiththé. Faní ban uiththé de híbar mazé Ruáinggar gór-duar ókkol becá-becí dhufí giyói. Ar yíanttún órusul zordonor zoriya Ruáinggar gór-duar ókkol héndila haindár uore gór asé dé híin báñgi-báñgi fori zargói. Héndila dhoilla-bodhoilla faní ban ókkol uçónor zoriya Ruáinggar gór-duar ókkol dhufí zaigói baade hána-fína, soil, dhail bekkún dhufí giyói buli Ali Hálittú zanaiyé. Hás gorí zibá bolok D9 asé, híbar mazé órusul faní uçónor zoriya Ruáinggar gór-duar ókkol sáf kiliyar dhufí giyói. Ar dhufí zonor zoriya soil ókkol, héndila hána cíc ókkol sáf kiliyar bizi giyói buli zana giyé. Ar faní ban híba uçónor zoriya Ruáingga ókkol hána-fína loi becá-becí duk far. Ziín haindár uore gór-duar ókkol asé, híinottú yó becá-becí mootor riksor mazé asé dé híyan sáf-sáf dahá zar. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.